uchafu ulioachiwa, wengine hawana pepo, hamna uchafu. Safishwa, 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 safishwa. Oshwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kuna vitu fulani vinatendeka vikubwa sana, kuna vitu vinatendeka vya ajabu sana. Sasa hivi kuna mtu anakuja pia, kuna mtu anakuja, kuna mtu anakuja kutoka alipokuwa amefungiwa, kuna mtu anakuja, kuna mtu anakuja, wanamleta, wanamtoa kwenye nyumba, wanamleta. Malaika wameshamkamata huyo mtu, wamemfuata, wameshamshika tayari, wanamleta, wameshashikwa mkono, wanaletwa. Usafiri ndio huo, safirishwa, letwa, tolewa huko. Malaika kama leta hapa, malaika shika huyo mtu, leta hapa huyo, leta hapa haraka, leta hapa, watu ni wa maana sana, leta hapa, malaika faka, kamata, washike mkono, walete huku, watenganishe huko, wakatie kitovu, wakatie pingo, wakatie pembe, unaletwa sasa hivi kutoka mbali. Hii ndio malaika ninakupa kazi, wafuate huko waliko, wengine wako shambani sasa hivi. Kamata, walete, wengine wameolewa, walete hapa, walete huku. Wafuate. Usikili tunafanya maigizo, kwenda utajiri, beba na ndoa zao, beba na kila kitu ambacho ni cha kwao kilichotekwa. Letwa, kimbia, wakimbiza haraka, mmoja baada ya mwingine. Bwana anatenda jambo la pekee sana leo. Inanyesha mvua ya ukombozi hapa, inanyesha.